For my seach fianta, bhí mar gur Gradam Ceoil, bhí mar anág agus... Na, ní rúsúla go mar réamh bhain, ar hén mar gur mar réamh ag caid ansin. Rud ionta tón, mar tá léir daoine muoin sin beidir na daigeann si na Gradam ní comórtas atá. Tá an dearám máilta réala chéile agus málann si duine agus faoin tú gléach go bhain le agus deir duineart leat. Tá léir airgid bainte go agus tá Gradam TG4 agus cin agus an sin sé léir mór explítear sa más do bhil. Chuir sé mé macha méle fphobal mar Amhránaí is tócha agus thug sé muín dom is tócha agus cibléad bhór. Ní bhain dumsa ach don cheantar chum mar bhí gur tóg mé in áisciúil an tradiisiún Amhránaíocht an láidir agus bhí sé go deas an sort ahananta sin áil de stíl bhúsgrí is tócha. Bhain get as an chomhanar a first an gléach gohan agus ba cheúir áling é Domhnaigh agus siúd a bhún an ceoldum agus fós lútar Domhnaigh agus bhí man ródú las inceangailt sa bhíon agam na Gradam. Gradam Ceoil TG4, Domhnaigh TG4.